Felis felis siman, nos ta na 19 di augustus. Awe ofisial ofisial ofisialmente muchanan a kuminsá ku nan lèsnan. Awe nan a yega skol ku nan tasnan, ku nan bukinan etsetera. Awe ta pa bai dirèkt nan klas i asina kuminsá ku lèsnan. Mi ta spera ku bo tambe tin un siman bendishoná. Mi ta spera ku bo tambe ta bai tin nos bisa momentonan great durante e siman aki. E versíkulo di e siman aki ta di Promé di Juan 4, 7 kaminda ta bisa laga nos stima otro, laga nos stima otro pasobra amor ta bini di Dios i tur esnan ku ta stima a nase di Dios i konosé Dios. Pues laga nos hasi nos máksimo esfuerso pa nos stima otro. Señor, nos ta gradeci bo, nos ta duna bo danki, nos ta pone e siman aki den bo man, Señor. Nos sa cu ora cu scol cuminsa, bida nobo den pais, den nacion ta cuminsa, pasobra ta bay tin trafico, ta bay tin movecion, ta bay tin diferente cos, pakusnan ta cuminsa biba bek, snacknan ta cuminsa biba bek, supermercadonan ta cuminsa biba bek. Pues, nos ta gradeci bo cu nos tin, nos ta na comienso awor aki di un etapa nobo den nos comunidad. Nos ta pidi bo bo bendiciona e etapa nobo aki, specialmente muchanan cu ta bay scol, mayornan cu tin cu busca opvang pa nan yunan despues di scol. Tata Santo, nos ta pidi bo pa bo ta esun cu ta pone bo man den henter e asunto aki di scol, Señor. Aleluya. Danki tambe nos ta duna bo, Señor, pa e maestronan, Señor, cu tin e responsabilidad di guia e muchanan aki den bon caminda, no tanto, tanto, no solamente den e parti di, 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 di di enseñansa, Señor, pero tambe den parti di ta social, Señor, den e comunidad aki, Señor. Te pidi bo bo bendiciona nan y fortalece nan, Señor.